Wel, mae'n braf gweld cymaint yma a braf croesawu chi i'n gwasanaeth Nadolig eleni. It's a pleasure to welcome so many people, and it's always a pleasure to welcome people to see the talents of so many pupils, and tonight, of course, I have to say, of staff. So, byddwch chi'n gweld doniau cymaint o disgyblion a staff heno, a ni'n ddiolchgar am y holl ymdrech sy'n mynd mewn i paratoi ar gyfer heno. So we're really thankful for all the effort that's gone in. Mae 'da fi'r darn sych i ddechrau. Alla i ofyn i chi plîs sicrhau bod sŵn ar unrhyw ffôn yn cael ei diffodd? I will dry start the announcements. Can you please make sure any sound on phones is switched off for duration? Croeso i chi cymryd lluniau neu fideo ar gyfer defnydd personol, ond ddim i'w gwasgaru ar ar y wefannau cymdeithasol. You are welcome to take pictures or video for personal recording, but please do not share them because obviously they'll include pupils other than your own children. Ma, os ydych chi yn gwneud ffilm neu fideo, lluniau neu fideo, please diffoddwch y flash. Please no flashes during pictures being taken. Ac yn ola, 'y ni wir yn ddiolchgar i fod cymaint ymdrech yn mewn. Dwi'n siŵr bod chi gyd moyn cymeradwyo. Alla i ofyn bod chi'n dal nôl a wneud y cymeradwyaeth ar y diwedd os gwelwch yn dda. Tonight we'll see so many talented pupils and what we see some excellent pieces of work, but I would ask, could you hold back on the applause till the end of the evening to maintain the atmosphere and allow the smooth running of the concert? Felly, dyna'r darn sych i ddechrau. Dwi'n rhoi trosglwyddo draw i bobl chi wir moyn weld a doniau chi moyn clywed ar gyfer y noson. So that's the dry announcements done at the start. It is my pleasure now to transfer to people you really want to see and hear for the rest of the evening. Diolch yn fawr a diolch ymlaen at heno. Molina Dafydd Brenin yn y bed isel gwael, Dodai mamin bach mewn preseb, nid oedd llety gwell i'w gael. Mair fendigaid oedd y fam, Iesu. dref yn cysgu'n drwm. Fe ddaeth bugeiliaid ofnus at ddôr y llety llwm, ac oddi yno'n syllu'n daer ar wyneb annwyl baban Mair. Ar noson fel heno, dros erwau'r tywod tond o'r dwyrain pell i Fethlehem, fe ddaeth tri brenin doeth i blygu'n oeraidd yn y gwair, i roddi mawl i faban Mair. Ar noson fel heno, cawn ninnau gofio'n hyd a mennu yn ein dwylaw, Gwiredwr mwyn y byd, a chanwn gân i faban mawr a aned gynt ar wely gwaed. Pelydren ddisglair twyllau'n nen. Fe annwyd seren fechan uwchben, ar draws y tir. byddai? Beth pe byddai'r stabal yn llety llawer gwell? A beth pe byddai'r cyfrif heb fod mewn lle mor bell? A beth pe byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen? Beth pe bai pob bugail yn edrych dros y tir, heb godi eu golygon i weld y golau gwir? A beth pe byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen? Beth pe bai pob angel a'i lleisiau oll yn fud? A beth pe byddai'r doethion heb anrheg yn y byd? A beth pe byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen? Ond byddai gennym digwydd, a byddai'n Duw'n y byd, a byddai mab yn gorwedd yn gariad oll i gyd. A na, ni byddai'r seren wen tu ôl i gwmwl yn y nen. Bawn i'n gallu dweud wrth dad ci fod 'na ddynion wedi cerdded ar y lleuad. Byddai'n anodd gadw credu fod dyn wedi medru mynd. Clychau y Nadolig yn galw pawb ynghyd i ddathlu genedigaeth Meseia mawr y byd. Unigryw oedd seren lewyrchodd uwch ei bryd. Gwahanol oedd yr anthem wrth sôn am drysor drud. Diolchwn am ei gariad sydd beunydd yn parhau, tra peri sain y clychau rhwng ddiolch yn ddiau. Y gân am wyrth y geni, ymledo ar ei rhawd, fel y canfyddodd pobloedd fod dyn i ddyn yn frawd. Ar alwad y pêr glychau i Fethlem awn i llon, gan gynnig ein calonnau i Grist y flwyddyn hon. O, boed i naws Nadolig ledaenu drwy'r holl fyd, gwir heddwch fu'n teyrnasu yn rymus iawn o hyd. Liw y clychau yn canu mewn gwynfyd, canu byd dros Bethlehem. Tyrd i'r llan gyda mi, o Fanw. noswyl. Mae'r stafell heddiw'n adfail a'r to yn llwch ar lawr, a phrastar lle bu'r gwenith yn ddim ond rhwd yn awr. A thros y seren lachar mae cwmwl yn y nen, a hud Nadolig Bethlem yn awr yn dod i ben. Ac nid oes praidd yn pori ar lechwedd ac ar fryn, a dim ond sŵn bwledi i'w glywed erbyn hyn. A phan ddaw eto'r noswyl i Fethlem megis cynt, a ddaw yr hen hen hanes i ganu yn y gwynt. Haleluia, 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 haleluia. Mae'r nos yn ddu, mae'r nos yn hir, ond mae 'na rai sy'n gweld y gwir, yn gwybod fod y neges fwy na geiriau. Mae o'r tywyllwch ddaw y wawr, a'r miwsig ddaeth a'r muriau lawr, daw ar ei linau ganu haleluia. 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 Gweddi Nadolig. Bydded i'r cariad a luniodd nef a daear drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i'r cariad a greodd ddynoliaeth drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i'r cariad sy'n gorchfygu dioddefaint a chasineb drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i'r cariad sy'n gwneud i ni lawenhau gyda'n hanwyliaid drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i'r cariad sy'n maddau ac adnewyddu drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i'r cariad sy'n cymodi wedi'r gwahanu drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i'r cariad sy'n dod â bendithion heddwch drigo ynom y Nadolig hwn. Bydded i ni rannu'r heddwch yma gyda phawb, ymhell ac agos. Amen. Pryder Mair. Paham y daethost nefol aur at Joseph fwy na mi? Y duwddyn yma'n fab y saer, ond heno cysga di. Anesmwyth ydyw hwyn y gwynt, a thrwm fy nghalon i. Mae milwyr Herod ar ei hynt, ond heno cysga di. Cei aur a thus yn arwydd hedd gan dywysogion dru. Cei chwerw fur a chroes a bedd, ond heno cysga di. Daw'r bugail oddi wrth ei dasg gan ddwyn oen bach heb gri. Tydi fy oen, tydi yw'n Pasg, ond heno cysga di. Sŵn pagan ail babanwyr, parwyron Oedd yr alaw ag yr ai, yn llon ac yn ysgafn fel pluen i'r aer. fydd Santa 'di throi hi am adre a'r goeden yn ddim byd ond pren. Pan fo'r tinsel yn saff yn yr atig, yn angof mewn dau neu dri blwch, y cyfarchion a'r cardiau 'di llosgi, ac ysbryd yr ŵyl yn hel llwch. Bryd hynny y mae angen angylion i dorchi hadenydd go iawn, a bryd hynny mae angen lletywyr all wneud lle er bod llety'n llawn. Yr un pryd mae galw am fugail i warchod y defaid i gyd, fel mae galw am ddoethion a seren i egluro tywyllwch y byd. Mae 'na alw am gast drama'r geni drwy'r flwyddyn i weithio yn gudd, am fod gwaith y Nadolig yn anodd, yn ormod o waith i un dydd. Brysiwch lawr y grisiau, syllwch ar bresantau, binc mawr coch ac aur, doli fel i Mair. Teulu a pherthnasau a ffrindiau gyd yn cwrdd, Mae'r twrci leni'n werth ei weld, eisteddwch wrth y bwrdd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, oes 'na le i Iesu neu ydi'r llety'n llawn o hyd? Brysiwch at y preseb, syllwch ar ei wyneb, Iesu Baban Mair yn y gwely gwair. Doethion a bugeiliaid yn ymgrymu yno'n gudd, gadewch i ninnau fynd i weld a phlygu wrth ei glud. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, oes 'na le i Iesu neu ydi'r llety'n llawn o hyd? Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, oes 'na le i Iesu neu ydi'r llety'n llawn o hyd? Ydi'r llety'n llawn o hyd? Gweddïwn am fendith Duw. Bydded i lawenydd yr angylion, awydd y bugeiliaid, dyfalbarhad Joseff a Mair, a thangnefedd y baban Iesu fod gyda chwi y Nadolig hwn. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Brysiwch at y preseb, syllwch ar ei wyneb, Iesu Baban at heno. It's been a wonderful evening. I'd like to thank all those contributed to this evening. Gan ddechrau gan gyda'r eglwys ei hun a'i croeso nhw i plant ni a'n staff ni drwy'r dydd heddi ac i chi heno. I'd first like to thank the church for their welcome for our pupils and staff all from today and for them and for all of us this evening. Mae fe'n noson sy'n gwneud lot o drefnu a lot o chyfrannu a hoffwn ni dweud diolch wrth gwrs i'r rhai sydd wedi bod yn cyfeilio. So yn gyntaf wrth gwrs ein organyddes Zoe Smith, so diolch. Thank you, Zoe, for contributing such a wonderful evening. Pobl hefyd, dwi'n diolch i'r holl bobl sydd wedi bod yn cyfeilio o'r ochr yma, disgyblion a staff, da iawn i chi gyd, chi wedi gwneud job arbennig. Thank you, of course, to those who have accompanied, but also those who have trained the pupils for this wonderful evening. So, hoffwn i ddiolch, wrth gwrs, i Mr William Lake a Mr Harald Evans am eu gwaith caled nhw. Ac yn olaf, diolch, a i rai sydd wedi cyfrannu chydig, sef holl ddisgyblion o staff sy'n perfformio, sydd wedi siarad, sydd wedi canu, sydd yn rhan o'r cerdd dant heno. The last thanks for the slight contribution made by all the pupils, staff who've been singing, who've been doing cerdd dant, reciting and reading this evening, and have made tonight, well, it's my first one here in Plas Mawr. I don't compare with other schools. That's the best one I've been to.